Blung hlâo kơ bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai hăng tơlơi ƀuh tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn anai ană ƀuôn sang. Wơ̆t Yuan wơ̆t Jrai. Yua anŭn anai abih bang kơ tơlơi anai ayŏng adơi kâo ƀuh tơlơi kơ ayŏng adơi ta hmâo lĕ kơ lĕ. Anai ñu pô anai gah công an. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ñu lĕ, abih bang bruă ƀing ih, ih ngă thâo djăp bruă thâo tơlơi. Samơ̆ ƀing ih tơbiă hyu ih ngă kơ kăn khĭn lơi ñu lĕ kơ mơi. Hiư̆m pă lĕ, lĕ mơi tơbiă hyu ƀu kăn khĭn lĕ. Tơdang mơi ƀu tui ƀu tơbiă hiư̆m mơi thâo hmâo tơlơi hơdip lĕ pui ƀơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi ƀing anai lĕ, tơlơi tui kâo ƀuh kơ ñu bình luận kơ mơi, lăng YouTube, ƀôdah ñu bình luận trang kơ mơi. Ñu lĕ kơ mơi lĕ jing mơnuih đuaĭ kơdŏp. Hiư̆m kơ hmâo tơlơi pơhing phrâo. Yua mă mơ̆ng tơlơi ƀing ih bình luận anŭn, ayŏng adơi ah, mơi brơi tơ ih. Laih dơ̆ng ih lĕ lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua đăp năng lĕ tơ ih lĕ. Anŭn anŭn ih lĕ, hmâo đăp năng laih dơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua. Anai ñu hơnai ih thâo mơ̆, lŏn čar Việt Nam hơnai lu tơlơi rŭng, lŏn ala rơmă. Laih dơ̆ng wơ̆t kơnuk kơna công an mơ̆, dŏ mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh. Laih dơ̆ng bảo kê brơi mơnuih ƀing ñu iâu công ty. Kơ anih Dak Lak. Trọi abih kơphê, laih dơ̆ng kơsu, tiu, kơ ană ƀuôn sang tơpla. Anŭn tơlơi anai mơi brơi tơ ih ƀuh met wa, ih ƀuôn sang. Tơdah mơi hiăp đôč, ƀing ih lĕ mơi hiăp mă đôč. Mơi ƀing ih ƀu ƀuh ôh anai lĕ. Yua anŭn mơi brơi ih lăng video anai, ih thâo. Kơ bruă hơdră, rŭng răng, lŏn, Yuan pơsua lŏn. Laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna mơ̆n anai čong čah kơphê kơ ană ƀuôn sang. Anŭn brơi ih lăng rup. Bơnai ih lăng, ih dêh. Đây là ba kẻ phá hoại này. Công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi thuê ba thằng này đến phá. Thưa công ty Thắng Lợi, cà phê và sầu riêng và các loại cây trồng trên An Giang này. Sầu riêng. Hết không còn cây nào đây. Tlâo čô công an. Anai ƀu mĭn wa, ih tơ ƀuôn sang ih lăng yơh. Ƀing ih lĕ dŏ lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi dleh dlan kơ tơlơi lŏn ala ôh. Laih lŏn ala kơnơ̆ng kơ ană ƀuôn sang sĭ yơh ƀing ih lĕ. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Công an mơ̆ mŭt hrŏm ƀing xã hội đen anai čong drôm tlưh kơphê, abih bang kơphê hăng kơ sầu riêng. Tlưh abih bang ñu ngă, anai prai hăm lăm, prai mlam. Anŭn anai ƀing pô sang ană ƀuôn sang hmâo mă tơ ñu anai lĕ, ih ƀuh lĕ. Tlâo čô tơ ñu. Công an ƀă đah. Lăng yơh met wa, công an nhân dân anai. Công an huyện. Ih ƀuh lĕ. Anai công an huyện, tăm anai, ƀu djơ̆ công an xã ôh. Không biết là ai đào tạo công an đây? Ai đào tạo công an đi phá hoại đây? Đi bảo kê để phá hoại. Lăng yơh met wa. Abih bang tơlơi hơdip ƀing Yuan hơnai giăm hrơi tuč. Ih ƀuh lĕ. Tơlơi rŭng răng, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi djai brŭ, tơlơi pơčŭt tơdruă, tơlơi čăm phiêng, tơlơi tlĕ kơdŏp, tơlơi tê lu ƀơi lŏn, ih ƀuh yơh. Anai ñu công an ta mĭn ƀu ƀah prăk ôh ñu, ñu ƀơ̆ng prăk blan lĕ. Yua hiư̆m pă lĕ. Ñu ƀơ̆ng prăk arăng dŏng prăk brơi ñu, arăng brơi ñu nơ. Drôm kơphê arăng. Ñu tlưh kyâo sầu riêng arăng. Prai lŏn ala arăng hiư̆m pă lĕ ih ƀuh lĕ tơlơi anai. Yua anŭn met wa. Anŭn tôm klôm tơ ih ƀuh lĕ. Kơ hơdră mơi hmâo pơdah anai lĕ. Kơ ñu ngă hăng tơlơi mơgưt kơ đôč. Anŭn ană ƀuôn sang tơdah ƀing ih hmâo tui sem, ƀing ih hmâo tui dlăng, ƀing ih ƀu thâo ôh, hiư̆m pă kơ bruă či truh pơ anăp. Yua anŭn mơi brơi tơ ih ƀuh rup krăn video. Ră anai met wa. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh lŏm đa kơ ană ƀôn sang plơi pla ta lĕ tŭ rŭng răng laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt yua hăng tơlơi hơdip. Hrơi anai mơi thâo, rĭm hrơi mông mơi pơdah đĭ ƀing mă bruă kơnuk kơna công an anai lăng tlu lu. Kơ anŭn mơi pơdah anai, tơlơi pơhing Dega News anai. Yua công an kơ̆t mơi lĕ, mơi thâo kơ ñu lăng lu lĕ, mơi thâo kơ ñu lăng lu ñu hmâo bruă ôh. Ñu ƀu triăng nao mă bruă ƀu či čoh ôh. Kơnơ̆ng ñu dŏ hăng sang, laih ñu plư ană ƀôn sang, ƀơ̆ng ngăn ană plơi pla đôč. Ƀing ñu anŭn. Ƀing ñu anai yơh hmâo dŏ hrĭ điện thoại. Ƀing ñu anai dŏ hăng sang quán cà phê ñu lăng tơlơi asăp mơi pơdŏng blŭ grăp hrơi mông anai lĕ. Ñu ƀuh. Ană ƀôn sang ta ñu lăng ƀiă đôč mĭt wa. Lu công an ñu lăng, tui mơi lăng mơi thâo mơ̆n anai. Tui trang kơ anai lĕ ñit ñu kơ Việt Nam ñu lăng lu, Hoa Kỳ ƀiă mơ̆n. Ñu lăng. Pơ Việt Nam kơ̆t ñu lăng, ñu lăng anŭn kah ñu thâo krăn kơ kơ̆t kơ mơi pơdah, kơ̆t kơ mơi rơwe. Anŭn anai ñu či mă tơlơi soh. Laih dơ̆ng ñu mă mơ̆ng anŭn ñu thâo lăng anŭn kah ñu thâo ruă rơwe kơ ană ƀôn sang plơi pla. Ñu lĕ anăm tui ôh pô anai ƀlŏr, pô anai hmâo sĭt ôh tơlơi pơhing, tơlơi hing ƀu ƀuh ôh ñu lĕ. Anŭn anai mơi brơi pih păng mơi kiăng pơdah brơi ih lăng rup ƀuh anăn. Ih thâo. Anŭn mơi ƀlŏr mơ̆ hă. Ƀôdah hiư̆m pă. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀôn sang tơlơi anai. Hơnai tui hơnai công an mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ƀu hmâo djăp ƀŭk prăk, prăk ƀơ̆ng ôh. Yua hơget, ană ƀôn sang ƀiă, lĕ ană ƀôn sang rơmin, rin, mưn rơpăn pa. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, lu tuh jia kơ ñu, hiư̆m hmâo prăk, ñu ƀơ̆ng prăk. Tơ ñu ƀuh ñu hyu tlĕ dăp mơnơ̆ng mơnuă arăng, đa pui arăng, đa mơnô rơmô arăng công an hơnai. Đa asâo arăng ñu hyu tlĕ đa, ñu tlĕ dăp. Djăp plơi ñu hyu. Tơdah arăng lĕ kơ ñu hyu hiư̆m pă lĕ kơ ih rĕp anai ñu lĕ ñu hyu công tác, ñu mơ̆ng xã anai nao xã adih, huyện adih nao huyện adih, tỉnh adih nao tỉnh adih. Tơ ñu tlĕ anŭn, kơp ñu, ñu tlĕ. Tlĕ dăp mơnơ̆ng ană ƀôn sang ñu hmâo băng nhóm ñu. Tui kâo hluh kâo hlâo mơi tơ mă bruă hlâo dih kâo hlư hlâo dih anŭn kâo hiăp lĕ kơ sar mơ̆n. Yuan pia kơ trăk anŭn. Ană ƀôn sang ta lĕ kơ trăk anŭn. Công an tăm anŭn blơi mĕt wa. Huĭ lĕ ƀing arăng hmâo công an ñu tăp. Sổ rơdêh ñu biển, sổ xanh anŭn mơ̆n. Ñu mŭt mơ̆ng plơi hlơi khĭn kăn. Laih thôn trưởng ƀuh khĭn, ƀu khĭn lĕ mơ̆n. Ñu mŭt đa ñu nao čơ ƀu djơ̆ nao hmâo bruă, ñu nao čơ kơyâo kơ. Đa ñu nao mă asâo arăng kơ đa, ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh, ta ƀuh Việt Nam anai kơdih lĕ ƀing Yuan klin ñu lĕ. Djai kơ tơlơi čơpŭ. Yua dah hăng tơlơi hưp ham, tơlơi ƀơ̆ng kông ngăn, tơlơi ngă prai lum ta, tơlơi soh sat tơ ñu. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn kơ mơi pơdŏng anai lĕ, ƀu djơ̆ mơi pơdŏng anai lĕ, kiăng hăng tơlơi hil nač, ƀôdah kah pha kơnung djuai plơi pla ta pô. Mơi pơdŏng anai kiăng brơi ih thâo hrăm. Brơi ih ƀuh klă, bruă mơi hiăp biă hă, ƀôdah ƀu hmâo biă ôh. Yua anŭn yơh tơ. Anŭn tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ, yua dah Yuan pia nói có sách mách có chứng. Mơi mơthưr. Tơdah ôh hmâo ôh mơsĕ anŭn hiư̆m pă lĕ mơi dưi. Tơdah lĕ. Dưi mơ̆, mơi ruă ruê pơ mơnuih kăn tui gơ̆t. Yua anŭn. Anŭn tơlơi, ta ƀuh lu mơta hơnai, tơdah ta ƀuh hmâo kơsem, lăng pơñen anŭn tơdleh. Lu ta mưč kơ plơi pla, ană tring čar kơmar plơi pla ta pô, yơh tơ. Ta pơmĭn lăng tơdah ta ƀuh anŭn, ƀu hmâo ôh anŭn, hơget tŭ yua kơ ta pơhiăp lĕ. Ƀôdah ta ƀu thâo hơget tŭ yua kơ ta ruă ruê pơ arăng lĕ. Yua anŭn pih păng bruă anŭn mơi khŏm hơget mơi ka thâo, ƀôdah hơget mơi ka ƀuh. Mơi duah tui sem. Lăng, hmâo anăn mơi lĕ, pơdah anăn mơ̆ rup. Laih video. Wơ̆t mơi mă tơ anai kah, mơi thâo pơdah. Ƀơi pơphun ƀă bruă dih. Kơpul ƀôn gum prŏng. Tơdah mơi hiăp mơ̆ng kơnơ̆ng bah soh mơi. Anai ñu hmâo pô hlơi tui ƀơh. Ƀu hmâo. Wơ̆t ƀing ih kăn tui lĕ mơ̆, ayŏng adơi plơi sang plơi pla. Anŭn ta lĕ rơnŭk ta anai rơnŭk anai arăng kiăng tui duah hăng tơlơi bơngač. Yua ƀu kiăng ôh tui duah mă bruă tui rơnŭk đưm dih. Ih thâo lĕ rơnŭk đưm ñu ngă tơlơi anŭn ka ƀu rơđah ôh ayŏng adơi. Đưm dih kơnơ̆ng điện thoại anŭn, trắng đen đôč, pĕh biă mơnuih mơ̆ hmâo. Thậm chí chủ tịch mơ̆ng xã mơ̆ng huyện kăn hmâo lĕ mơ̆. 2001, 2002, thâo hmâo điện thoại ôh. Hmâo điện thoại kơnơ̆ng ƀing trung ương dih hmâo. Ƀing Yuan mă prŏng prŏng dih hmâo. Lĕ hơpŏh plơi ƀu hmâo điện thoại dih hmâo. Hmâo điện thoại, điện thoại hrĕ đôč. Lĕ điện thoại djă, djă pơrơngan, djă hyu hmâo. Yua anŭn. Mơsĕ anŭn yơh, tơlơi anai truh rơnŭk ta anai lĕ, Yuan lĕ ñu pơmĭn tui rơnŭk đưm anai yơh ñu ngă kơ ta. Ñu pơdăp hĭ pi tơm tơlơi soh ñu lĕ, mơi hmâo ngă soh ôh ñu lĕ. Mơi hmâo soh ôh, mơi tŭ ơ, mơi ngă ƀuăn krŏng, laih hrăm ar, mơi mă bruă djơ̆ hăng tơlơi phiăn quốc tế ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơlơi djơ̆ hăng tơlơi phiăn quốc tế. Ră anai rŏ pơdah anai rup, pơdah anai anăn pô anai, să anai, huyện anai, hmâo anăn ñu. Laih dơ̆ng rup kơ̆t ñu ngă, ñu pơdjai mơnuih hă, ƀôdah sua lŏn arăng hă tui ih lăng hơnai anŭn. Ih ƀuh laih, nao prai phun kơphê phun tiu arăng. Laih yua tlĕ asâo rơđah, ih ƀuh yơh, công an anai anŭn. Dŏ mơ̆ng să ñu tlĕ mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng să mơ̆n, ñu dŏ mơ̆ng huyện ñu tlĕ mơnơ̆ng mơ̆ng huyện mơ̆n, ñu dŏ pơ tỉnh dih, ñu tlĕ asâo mơ̆ng tỉnh anŭn mơ̆n. Yua anŭn yơh, čeh ñu. Tơdah ñu lĕ tơgơ̆n ƀơ̆ng prăk blan ñu ƀu djăp ôh. Ƀing ñu anai kơ̆t ngă, ƀu hmâo yua mă prăk kơnơ̆ng tơgơ̆n ƀơ̆ng ană prăk ană ƀôn sang plơi pla đôč. Đa lĕ ƀâo čê arăng ngă, arăng ngă hla ƀai lĕ. Ñu ƀâo čê brơi, ñu rơwe brơi. Đa hlăp in jin, đa ngă lum ta anŭn. Ñu yơh, kiăng krê brơi. Arăng brơi ñu hơmlăm đa 50, đa 60 nghìn. Tăp năng hơmlăm arăng brơi ñu 100. Laih dơ̆ng. Tơdah pă arăng nao arăng sĭ dram gơnam ñu yua hăng lŏ ñu mơ̆ ƀâo čê brơi. Bơ arăng sĭ hyu tlĕ mơnŭ ñu mơ̆ ƀâo čê brơi. Ih ƀuh yơh. Tơ ñu ƀơ̆ng hrŏm. Jing hă anai công an tỉnh, công an xã, hă anai công an huyện, hă anai lĕ abih bang tơ ñu lĕ ƀu hmâo sa čô mơnuih hiam ôh. Yua hơget? Ñu kiăng ƀơ̆ng lu, hmâo bruă mă ôh. Ƀuh arăng găn lĕ dêh, ñu găn dêh mơ̆ ñu. Ih ƀuh yơh, công an xã, pă anih lŏn čar Việt Nam anai. Kiăng dêh hơdră anŭn bruă giao thông lĕ bruă giao thông, kơ bruă công an, công an, kơ bruă bộ đội, bộ đội, kơ bruă du kích, du kích kơ, anŭn yơh, anŭn bruă. Anai hmâo du kích tơ nao hrŏm công an mơ̆. Công an nao hrŏm giao thông mơ̆, giao thông nao hrŏm bộ đội mơ̆. Ih ƀuh laih. Pơ prăk tih hmâo mă, prăk mơ̆ng pă tla. Tĭt kơ ană ƀôn sang, ană ƀôn sang ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ôh. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi ră anai ñu rŭng prŏng mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh ră anai ƀu djơ̆ ih ƀuh anŭn. Hă anai anŭn arăng lĕ kơ ană ƀôn sang ta lĕ wơ̆t kơ čar Mi, tơ hiư̆m tơdui ngă tơ ñu, hiư̆m kơ thâo tơlơi pơhing, hiư̆m kơ thâo tin. Ñu lĕ Yuan anai lu, ƀu djơ̆ kăng lu kăng djai ñu pô yơh tơ. Ih ƀuh hă? Kăng lu găp ñu kăng djai kơ ñu pô mơ̆. Ih thâo thông tin hă anai hăng ngai hă anai pă mă anŭn. Ƀing công an ñu pô, brơi rŏp anai, tăp năng ñu pô yơh, ñu pơit kơ mơi, ih ƀuh yơh. Đa ñu đăng Facebook, đa ñu phát trực tiếp, ñu brơi pơ mơi. Brơi pơ mơi, mơi mă anŭn anai, mơi ruă ruê. Tơdah ôh hmâo ƀing ñu tơ, họp mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng lăm, mơ̆ng tỉnh dih, hiư̆m mơi thâo lĕ. Dăng anai ƀô̆ ñu pô anăm ñu sĭ tin anŭn kơ mơi, mơi dưi mă.